Шкул ачисене пулас профессие суйласа илме пулӑшас тӗллевпе Шупашкарта тӑваттӑмӗш ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. «Профессиональная среда» тата «Университетские субботы» проектсем ҫиччӗмӗш вунпӗрмӗш классенче вӗренекенсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Аслӑ тата вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисем ирттерекен мастер-классенче хӗрсемпе каччӑсем хӑйсен малашнехи ҫул-йӗрне палӑртаҫҫӗ. Хальхинче ачасем транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗнче пулса курчӗҫ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче техникумсем ирттерекен ӑсталӑх урокӗсенче 5,5 шкул ачи пулнӑ. Вӗсене слесарь-сантехник, маляр, штукатур, кондитер, автомеханик тата ытти ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарнӑ. Кунта мана питӗ килӗшрӗ и эп, наверное, кунта вӗренме килеп. Тӑватӑ ҫул каялла проектсем ӗҫлеме пуҫличчен тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн вӑтам професси учрежденийӗсене вӗренме кӗрекенсен йышӗ 40 процентпа танлашнӑ пулсан, халӗ 50 процент. Транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗнче паян 1500 ҫамрӑк пӗлӳ илет. Ҫулсерен 500 ытла хӗрпе каччӑ килет кунта. Аслӑ шкулсемпе килӗштерсе ӗҫленӗрен малашне ӑҫта вӗренме каясси пирки те пӑшӑрханас ҫук. Профессие суйласа илме йывӑртарах. Доска умӗнче буклетпа. Ӑна алӑпа тытса пӑхас пулать кирпӗчне, руль умне ларса пӑхас пулать, кран ҫине хӑпарса ларса пӑхас пулать первой. Краскӑпа, кисточкӑпа сӑрласа пӑхас пулать. Ҫавӑнпа та эпир ачасем пирӗн пата ҫакӑнта экскурсине килсен ачасене хӑйсене тытса пӑхӑр, хурса пӑхӑр кирпӗчне, сӑрласа пӑхӑр, двигательне тытса пӑхӑр тесе калапӑр вӗсене, чтоб професси лайӑхрах пӗлччӗр тесе. Хальхи саманара арҫын хӗрарӑм профессине уйӑрасси ҫук теҫҫӗ техникумри преподавательсем. Ҫавӑнпа каччӑсемпе танах хӗрсем те вӗренеҫҫӗ кунта. Вӗсем хушшинче крановщик, автомеханик ӗҫне алла илекеннисем те пур. Ҫулран-ҫул ӑсталӑха туптамалли лайӑх майсем туса параҫҫӗ ҫамрӑксене. Техникумра вӗренме интереслӗ. Ҫӗнӗ техника килет. Укҫа-тенкӗрен халь юлашки вӑхӑтра пире кӳрентермест. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ техника килет. И преподавательсен квалификацине те хӑпартаҫҫӗ, вӗрентме условисем туса панӑ. Ҫакӑн анчах вӗренмерӗн пирӗн преподавательсем вот Тюменьте вӗреннӗ, Краснодарта, Мускавра, Петрозаводскра пӗлтӗр вӗреннӗ, Казане кайнӑ, Йошкар-Олара, Тольяттинче пулнӑ. Ӑҫта лайӑх вӗренме, пӗлӳ илме пулать, ҫавӑнта яратпӑр педагогсене. Сварщиксем, малярсем, ҫул-йӗр тӑвакансем, кран операторӗсем. Пирӗн патран диплом илсе тухакансем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ вӗренӳ учрежденийӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.